الطائرة المغربية فوق الأراضي المحررة. كيشافوا فوق الناحية العسكرية الثالثة. تستكشف الصحراء قاعدين، بعدين نطيح خليه يتنفس قاعد. الدور فوق الناحية الثالثة، الناحية العسكرية الثالثة. Check 73, that's affirmative. We're staying at 270. Charlie. 5 correction 10030, tracking southwest at 260. Currently consolidating with Python 5-1, deplugging now. Even a larger block down to 170 target. Copy that, the clear is on the day. Oui, mais je fais des 120 000 pieds. On a une autre. Yeah, on a